No, ni por favor, la guerra. Pues sí, pero ¿qué va a estar haciendo usted? Si vamos a bailar, vamos a bailar. Digo en aquel que le conoce permiso, que sepa Dios. El mundo pasaba primero y Dios es. ¿Bailamos? Allá pues no se nos está tomando video. ¿Qué estás condenando más? Si vamos a bailar de una vez, ¿para qué? Obligando al público.